DXKT Davao, DXKO Cagayan de Oro, DX General Santos, DXKS Surigao, DXKD Dipolo, DXKP Pagadian, DXXX Zamboanga City, RPN Radio Ronda. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pag-ulayan ta, panduwaan. Pag-ulayan ta, panduwaan. Programang matukar kan mga ikakarahay kan komunidad sa laog kan banwaan. Pag-ulayan ta, panduwaan. Mga kulturang dapat ipreserbar sa paglihis ning panahon. Mga kaugalian, musika, asin iba pa. Madadangog na tuyong aldaw na Sabado, alauna hanggang alas 2 ning pagkahapon. Kaiba ang saintong amigo, June Badong Batan. Pag-ulayan ta, panduwaan. Okay mo tugang nga Diyos marhay na udto po. Aldaw naman po kita nin Sabado. Yaw naman po ang presentasyon kan programang Pag-ulayan Tabanwaan. Oy, kumusta? Kumusta si may mga hangover pa? Kaiba na po mga tugang digdi sa studio. Yaon po si Engineer Lagrimas. Yaon man si Tony Saison. And naman po sa transmitter. Yaon po si Engineer baliktad. Si Engineer kung pala niya digdi. Engineer Maumay. And si Tony Saison. And naman po sa transmitter yaon si Engineer Felix Lagrimas and si Rodel Cesar. Ako man po mga tugang anasendong amigo sa radyo. June Badong Batan. Minasabi po ning good afternoon. Kasod ma po mga tugang pinaga sa gibunaan Thanksgiving Mass. Akan grupo kan Team Baaw. Sa panginginot po ni Honorable Mayor Jeff Biseño. And magkasuhay man po na Thanksgiving Mass kan sa iyang Vice Alcalde na si JBB o Jerry Borrella Biseño. And sana po pag-isipan ta kung ano ang mga ikakarahay kan sa tuyang mga nasasakupan sa laog po kan na komunidad kan sa tuyang banwaan. Duman man po mga tugang sa mga kumbaga bakong kaalyado, majority, si mga dihado, sabi nga kan mga parabulang, si mga dihado, aday na po kamo magpara muto-muto. Aday na magpara ako yan, sabi nga ni day magpara uno-uno. Kung ano po ang karahayan kan majority, ayaw na po ang suportaran po nindo.
Pag-ara po nindo na makakatabang sa mga constituentes kan sendong banwaan, dapat po ini suportara na. And sa parte po mga tugang, sa parte kan alkalde. Ang alkalde po mga tugang, dapat dahil magpara pirmi dyan sa opisina. Igwalang panahon. Mag-ikot, bisitahon ang mga barangay, kung ano po ang kaipuhan kan sa indong mga constituentes. Bisitahon kan alkalde. Apo doon si mga kagawad, o ano ang kaipuhan ta digdi. Kita yaon digdi sa inaapod na pagbabago. Pagbabago dahil man gagabaon si munisipyo. Si sistema lang kan pamamalakad, kan pag-governance, iyo an babaguhon. An iba kaya mga tugang, an iba mga pilosopo, lalo na kapanahonan kan karampanyahan. Ano man ngayang babaguhon ngaya digdi sa Baaw? Ano man ngayang babaguhon digdi sa Iriga? Gagabaon nga si City Hall. An pamamalakad po mga tugang, iyo an babaguhon. Kaya si mga nailihir, unoy na po an sa indong gibuhon. Dahil magpara, igwalang panahon na mapirmi sa opisina. An kadakli po nindo, magbisita sa mga barangay. Apo doon si mga kagawad, si kapitan. Ano ang problema nindo digdi? Kumusta ang sa tuya mga kabarangay digdi? Ano ang hinahagad kan sa indong constituentes na pwedeng maitao kan lokal na gobyerno? Iyan po mga tugang. Dahil po kita magpara dahil po kita magpara laom dyan sa malipot-lipot na kwarto. Kung minsan manggibo, sigan turog-turog. May bisita, sabi kan gwardiya duman sa pintuan, igwa ngayang asikaso si Mayor, ito pala turog. Kaya iyan po mga tugang, ini atin sa